Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talau mangandrö, ta'andrö wa'abölö soroi Geheha. Mangandrö ita. He Ama Lowalangima si so ba zorugo yaŵa, möiga mangandrö mangalulu khöu ba zi mane fa'alaŵa luo andre. Ma'andrö khöu tuturu lala khöma ba wamazewe taroma li Lowalangi andre. Fahowu'ö fefu mbanua-Nia Keriso samondrongo ya'ia, ena'ö si tedou ira ba wamati, ba ena'ö si tedou ira ba wangomasi'ö Lowalangi, ba wangomasi'ö awönia niha gulidanö. Ba döi Yesu mangandröga, yaduhu. Ira ama, ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu. Taroma li Lowalangi nibasoda ba si tobali angerenuada ma'ökhö tehalö moroi ba mbuku Renungan Wasiat. Ba si tobali tuho ya'ia da'ö, töinia Yesu. Börö da'ö da tabaso ia moroi ba gamabu'ula li si föföna, ya'ia da'ö moroi ba zura Luka faza 2 ngawua si 15 irugi zi 21. Ba si ya'a ni'angerenusida, tabaso ia ba ngawua si 21b, me imane, Ba labe'e töinia Yesu nitötöi mala'ika no, me lö'ö na tabina ia. Samuza ma'ökhö so zatua samatörö töi nononia Kalebi. Itötöna ena'ö ononia andre, na no ebua dania, ba abe'e dödö zatua, me lö khönia fa'ata'u, ma fangiwa dödö. Tobali hulö Kalebi si so bakha ba Mbuku Ni'amoni'ö andrö. So göi zatua samatörö töi nononia Eka. La'o'ö döi dokter sanolo ono andre me tumbu ia mege. So göi zatua samatörö töi nononia, ya'ia da'ö radio. Me la'ila wa radio andre okhöta sebua böli moroi ba ngawalö gokhöta me luo da'ö. So göi zatua samatörö töi nononia Ferti. Töi oru dua döi zatuania, ya'ia da'ö Feri faoma Tati. Mo'eluaha ia si tobali fangorudu wa'omasi khö nawöra. Ero zamösana niha so geluaha döira. Ma tenga ia andrö talifusö? Si manö göi döi Yesu, töinia andrö ba soroi ba li Yunani, tehalö ia ba li Heberai'o, Yesua, ma Yosua, eluahania Lowalangi Sangorifi, ma Lowalangi Sangöhöli. Töinia andre ba tenga töi nihalö moroi ba zi falazi omo khönia, sanolo Maria me madono ia. Ma zui töi sadogodogo fangorudu töi Yosefo ba Maria. Ba hiza, molo'ö nifa'ema zura nibasoda ma'ökhö, töinia andrö ba no nifa'ema mala'ika meföna, fatua lö nasa si tumbu Yesu. Na ta'angerenusi geluahania, aboto ba dödöda, ha wa'ebua gohitö dödö, ma nidönadöna dozi niha ba nifatörö töi andrö. Töida andre heŵa'ae tenga oroisa mala'ika, ba hiza, ya faduhu dödöda, wa so gohitö dödö Lowalangi, ba so nidönadönania khöda andrö, wa ifatumbu'ö ita tou ba gulidanö andre. Me aboto ba dödöda, ba ngaluo si föföna ba mböröta ndröfi andre, ifalika ba gera'erada, ena'ö fefu lala döröwada ba zi döfi mifönada andre, ba oi manö ba zi sökhi alua ia. Na no si manö, ba fefu lala döröwada molualua ia molo'ö nifakhoi Lowalangi. Hulö ha irugi da'ö zi tobali angerenuada ma'ökhö, ba tafuli talau mangandrö. Mangandrö ita. He Ama Lowalangima, saohagölöu wa no öbe'e töima molo'ö buala nibe'eu khöma. Faduhu dödöma So'aya, wa no ö'ila döima, ba no ö'ila wa'aurima, ena'ö tola matöndra howuhowu soroi khö Lowalangi andrö, ba ena'ö tola göi aboto ba dödöma, wa ya'aga andre ba no tana khö Yesu. Fa'owu'ö daroma li si no mabaso, ba he angerönua andre, ya tobali ia fangabölö wa'aurima ba wolo'ö somasi ndra'ugö. Ba döi Yesu mangandröga, yaduhu. Ha irugi da'e gangerönuada ma'ökhö, ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan, ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö, ba no öhalö halöŵöu si fao YKB, ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi, saohagölö. Ya'ahowu.